Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv xav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Amaus tshooj 5 nqe 22. Tshooj 5 nqe 22 hais li no hais tias, thaum nej coj tej tsiaj tuaj tua hlawv ua khoom fij, thiab coj tej qoob loo tuaj fij rau kuv, kuv yuav tsis txais yuav, thiab kuv yuav tsis txais tej tsiaj uas nej muab txav rog rog coj tuaj tua fij rau kuv ntawd. Cia li tseg, tsis txhob hu nkauj nrov nrov lawm, kuv tsis xav hnov nej tej suab nkauj nog ncas nrov. Hnub no kuv xav los muab tham txog peb lub ntsiab lus loj li no. Lub ntsiab lus thib ib hais tias Vajtswv dhuav peb tej suab hu nkauj qhuas Vajtswv. Qhov thib ob, Vajtswv kom neeg lees kev txhaum. Qhov thib peb, khaws kev txhaum cia ces tuag. Qhov ib, yog hais tias Vajtswv dhuav peb tej suab hu nkauj. Vajtswv dhuav peb tej suab hu nkauj uas peb qhuas tias suab qab zib, tej suab uas peb muab mix nrog music, nrog tej suab paj nruag uas nrov tau zoo mloog kawg nkaus li, uas muaj ib txhia mloog tas mloog thiab uas tsis txawj dhuav li. Qhov Vajtswv ntxub thiab dhuav vim peb tej suab hu nkauj ntawd tsis yog hu qhuas Vajtswv, tiam sis yog peb tej suab hu nkauj hu qhuas yus tus kheej, hu kom lwm tus nyiam yus, hu kom yus muaj suab muaj npe, hu kom yus nrov, thiab yus ua tej ntawd los khwv nyiaj, yus ua tej ntawd los kom yus nplua nuj, lossis vim yog tias yus nyiam dhau yus thiaj li ua xwb. Muaj ib txhia thaum lawv pib ces yeej yog lawv ua los qhuas Vajtswv, ua mus ua los thaum yus muaj suab muaj npe lawm, tej suab npe ntawd tsis yog muab pub rau Vajtswv, tiam sis tej suab npe ntawd yus cia li muab ua yus tug. Yus cia dhau mus ua ib tug neeg hais tias yus muaj suab nrov npe, hnov qab Vajtswv. Txhua zaus yus hu tej nkauj ntawd, yus ua kom zoo tshaj plaws, tsis yog ua zoo tshaj plaws qhuas Vajtswv, tiam sis ua zoo tshaj plaws kom lwm tus qhuas yus, kom yus tau ntsej muag. Tsis tas li ntawd, txawm yog peb muaj ib txhia uas peb tsis yog nav loob lossis tsis yog tub hu nkauj, peb mus, peb cov uas yog hais tias neeg mus church lossis mus pe hawm Vajtswv, thaum peb pe hawm Vajtswv, peb tsis yog hu nkauj qhuas Vajtswv, tiam sis peb muab txoj kev hais tias lub sij hawm uas peb pe hawm Vajtswv ntawd saib zoo li ib txoj kev lig kev cai rau peb tus kheej. Peb lam mus hu nkauj, luag coj nkauj ces peb hu nkauj caum, kom tag lub sij hawm ntawd ces peb rov qab los tsev. Tiam sis nyob rau hauv Yauhas tshooj 4 nqe 24 hais li no hais tias, Vajtswv yog ntsuj plig. Yog li ntawd peb cov uas yuav pe hawm Vajtswv peb yuav tsum pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv kuj ntxub hais tias thaum yus thov Vajtswv, yus thov tiam sis yus tsis muaj txoj kev cia siab, yus thov yus tsuas lam thov xwb. Nyob rau hauv Malakaus tshooj 11 nqe 24 hais tias, thaum peb thov Vajtswv pub ib yam dab tsi rau peb, peb yuav tsum ntseeg tias peb twb tau yam ntawd lawm, mas peb thiaj li yuav tau. Tiam sis yog yus yog ib tug neeg uas lam tau lam thov lossis yus thov tsuas paub tias thov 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 tas li xwb tiam sis yus tsis ntseeg, tsis muaj txoj kev cia siab ces Vajtswv yeej tsis pub rau koj, tsis pub rau kuv. Thiab Vajtswv ntxub tus neeg uas nws qhuas Vajtswv, tiam sis nws lam qhuas kom lwm tus pom hais tias nws yog ib tug neeg uas ntseeg Vajtswv lossis yog ib tug neeg uas hlub Vajtswv. Nws coj zoo li cov Falixais uas thaum Yexus cem cem ntawd. Vajtswv tsis nyiam cov neeg no, Vajtswv ntxub cov no. Yus lam mus txog hauv church lossis yus mus txog rau tej tug neeg zej zog mas yus ua Vajtswv tsaug mas hais zaj tas zaj tuaj, muab Vaj Lug Kub xwb xwb coj los hais, muab cov Vaj Lug Kub uas zoo zoo coj los qhuab qhia luag, tab sis hauv yus lub siab, yus twb tsis ntseeg Vajtswv, twb tsis yog qhuas Vajtswv. Ua ntej yus ua ntawd mas yus tias saib puas muaj leej twg nyiam ne, tsam kuv cov lus no tsis muaj neeg nyiam ne no xwb yom. Tiam sis yus twb tsis hais tias ua li ntawd ne, yam uas yus ua, yam uas yus qhuas Vajtswv tam sim no puas haum Vajtswv tus dej siab los tsis haum. Tsis tas li ntawd, Vajtswv ntxub lossis Vajtswv dhuav peb tej lus qhuab qhia. Zoo li tej xib fwb txwj laug, niam tsev txiv tsev, tub ntxhais hluas lossis tej neeg uas tab tom qhia Vajtswv txoj lus. Yog hais tias koj yog ib tug uas qhia Vajtswv txoj lus, es koj xav kom koj haib, kom koj nrov, kom koj muaj ntsej muaj muag, nco ntsoov hais tias Vajtswv ntxub koj, Vajtswv ntxub kuv yog peb ua li no. Kuv yeej paub hais tias muaj ib txhia mas lawv yeej ua rau Vajtswv tiag tiag, tab sis zoo li puag ta kuv hais saud, thaum yus nrov tuaj lawm, yus cia li tsis qhuas Vajtswv lawm, yam yus ua ces yus cia li ua rau yus tus kheej lawm xwb. Yus cia li ua kom yus zoo, yus ua kom lwm tus qhuas yus. Muaj ntau ntau zaug peb tawm tsam tus xib fwb lossis tus neeg uas muab Vajtswv txoj lus tseeb rau peb. Tus neeg uas muab Vajtswv txoj lus tseeb rau peb, nws tsis muab tej qhov Vaj Lug Kub uas kom haum peb, nws tsis tau muab cov nqe Vaj Lug Kub uas kom peb nyiam, nws tsis tau muab tej qho uas ua rau kom peb luag, ua rau kom peb txaus siab rau nws. Thaum peb pom cov xib fwb lossis cov uas qhia Vajtswv txoj lus zoo no ces peb cem hais tias tus xib fwb ntawd ruam lossis tus neeg qhia Vajtswv txoj lus ntawd ruam. Peb hais tias nws tsis paub qhia Vajtswv txoj lus lossis peb tsis nyiam nws, peb ua nws tus yeeb ncuab thiab tawm tsam nws. Thaum peb txom nyem mas peb thov Vajtswv kom peb tau zoo, tab sis thaum uas peb mus khwv noj khwv haus, Vajtswv pub rau peb muaj dag muaj zog, peb mus khwv tau nyiaj tau txiaj, peb tsis txaus siab muab tej ib feem kaum uas Vajtswv kom peb muab tuaj rau lub tuam tsev. Peb yuam peb tus kheej, peb yuam kom peb lub siab yuav tsum tso. Thaum yus tso lawm ces yus yws, yus tsis txaus siab. Tsis tas li ntawd no los tej zaum yus ho yog ib tug thawj coj nyob rau hauv thiab yus tsis tso tsam yus txaj muag. Yus tso kom luag tias, o, yawg yeej yog thawj coj, yawg tso lawm peb tsum tso. Yus lam ua kev lig kev cai xwb. Hnub twg yus tawm plaws yus tus thawj coj ces yus tso plhuav tes tsis quav ntsej. Tsis tas ntawd los lub caij uas yus tso ntawd na, yus siv yus txoj kev txawj kev ntse coj los vas phem lossis hais tias yus tawm tswv yim siv tej nyiaj ntawd coj mus rau yam yus xav tias yus ntse heev ces yus siv tej nyiaj ntawd coj mus ua yuav haum Vajtswv siab ntag lauj. Tab sis qhov tiag, xyov yus puas tau thov Vajtswv ib zaug coj los hais tias yuav muab qhov nyiaj coj los ua li no, lossis yus tseem muab tej nyiaj hauv tuam tsev coj los mus ua li ub li no thiab yom. Qhov no mas tsis tau qhia hais tias yus siv rau yus ntiag tug, tab sis yus xav yus muab yus txoj kev txawj ntse coj los mus muab cov nyiaj ntawd coj los siv qhov no qhov no, yus xav tias haum Vajtswv siab. Txawm yog koj yuav thov Vajtswv rau yam no no los thaum ua ntej uas yus yuav muab qhov nyiaj ntawd rau Vajtswv yus twb tsis txaus siab lawm na. Nyob rau hauv Amaus peb nyuam qhuav nyeem tag tias Vajtswv twb tsis txais yuav nej cov niag khoom fij ko lawm no na. Es nej coj mus tso rau es nej tseem rov qab muab siv raws nej lub txoj kev tswv yim txawj ntse xwb es Vajtswv yeej tsis haum Vajtswv lub siab li no. Qhov thib ob hais tias Vajtswv kom neeg lees kev txhaum. Nyob rau hauv Yaunas tshooj 1 nqe 2 hais tias Vajtswv kom Yaunas mus qhia pem lub nroog Ninawes, qhia rau lawv hais tias lawv muaj kev txhaum loj dhau lawm. Yog lawv tsis thim xav ces Vajtswv yuav muab lawv hlawv kom lawv ua hluav mus yom. Yog li ntawd ne, niaj hnub nim no peb nyob rau lub teb chaws Amelikas lossis thoob plaws hauv lub ntiaj teb no na, muaj tus kab mob hu ua COVID-19 no. Es yog li ntawd puas yog Vajtswv qhia rau peb neeg ntiaj teb hais tias peb txhaum loj dhau lawm, kom peb yuav tsum thim xav los hloov peb lub siab lub ntsws es lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv no na? Thaum uas Yaunas, nyob rau hauv Yaunas tshooj 3 nqe 6 mus txog 8 mas thaum Yaunas mus qhia rau lawv hnov lawm mas, tus vaj ntxwv yog thawj thawj tus uas nws los hle nws lub meej mom thiab txo nws lub hwj chim, hle nws lub tsho ntev los lees kev txhaum, vim nws paub tias nws muaj kev txhaum, thiab nws tshaj tawm rau nws tej pej xeem hais tias kom sawv daws yuav tsum txo lub hwj chim thiab hnav hnab tsaj los thov Vajtswv zam txim rau lawv. Tsis yog tej pej xeem xwb na, tus huab tais tseem hais tias loj xov nej tej tsiaj txhu huv tib si. Sawv daws yuav tsum yoo mov thov ntag, thov kom Vajtswv zam txim rau peb xwb. Ua li ntawd ne, lub caij uas muaj kab mob peb tawm mus qhov twg tsis tau, peb txhawj thiab peb ntshai no, es yog peb paub hais tias lub caij no yog lub caij uas Vajtswv kom peb lees peb tej kev txhaum no, ua li peb cov thawj coj, peb cov nom cov tswv, peb cov pej xeem, peb puas tau los lees peb tej kev txhaum rau peb tus Vajtswv? Peb puas tau los nyoo txim, los lees hais tias yus yog leej twg, yav tag los yus ua dab tsi, yus tau ua txhaum li cas rau Vajtswv lawm? Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 22 nqe 12 mas Vajtswv yeej hais no tias kom peb yuav tsum hnav hnab tsaj thiab lees kev txhaum rau peb tus Vajtswv no, mas Vajtswv thiaj yuav zam txim rau peb. Niaj hnub nim no mas peb pom hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas mas yog lub uas mob kab mob coob tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. yog lub uas mob coob thib ib hlo yom. Lub teb chaws Amelikas no yog lub uas hais tias ntseeg Vajtswv, txog qhov twg los tsuas paub Vajtswv lub npe xwb. Tab sis vim li cas peb mob coob tshaj plaws? Puas yog Vajtswv qhia rau peb? Puas yog hais tias peb tej nom tej tswv, peb tej thawj coj hauv pawg ntseeg tsis muaj tus ncaj li lawm es Vajtswv thiaj li ua qhia hais tias nej yog neeg txhaum, peb yog neeg txhaum, nej thiab peb yuav tsum lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv no puas? Zoo li peb yeej pom hais tias tsis ntev no na yom, uas Amelikas pheej mus tawm tawm tsam hais txog tias cov tub ceev xwm ua tsis ncaj na yom. Qhov tiag peb niaj hnub mus tawm tsam police, tab sis thaum uas police zoo li ib co, zoo li cov me nyuam na yom, cov lawyer thiab cov judge lossis cov txiav txim na yom, thiab cov tej ntawd na lawv zoo li niam thiab txiv na. Thaum police mus ua tua ib tug neeg tuag lawm na, ces cov uas kws dij choj thiab cov txiav txim hais tias, me tub es koj tsis txhaum, txiav txim thaum twg los nws yeej hais tias tsis txhaum. Ces cov police ntawd zoo li yus tus me nyuam, mus tua xwb, tua thiab tua xwb, tua thaum twg los yus yeej tag li. Tej yam no yog kev txhaum, Vajtswv thiaj li rau txim rau lub teb chaws no yom. Rau txim rau tsiag rau ib tug xwb, rau tag rau txhua tus li. Nyob rau hauv phau ntawv Yaxayas tshooj 22 nqe 13 hais tias, cov neeg txhaum uas tsis kam lees txim tseem muaj ib txhia tua nyuj tua yaj noj tsau haus qaug haus cawv thiab hais tias, noj kam tiag rau qhov tias tag kis peb twb yuav tuag lawm no yom. Ua li ntawd ne, lub caij no koj thiab kuv peb uas peb nyob rau lub caij uas muaj tus kab mob peb nyob hauv tsev peb tawm mus tsis tau qhov twg, peb yuav xav li cov neeg no los yog peb yuav xav li cov neeg uas thaum Yaunas mus qhia lawv lees kev txhaum, txo hwj chim, tig los thov Vajtswv zam txim, los yog peb yuav hais tias muaj mob no ces kav tsij noj tiag haus tiag, tuag hnub twg kav liam. Vajtswv hais tias tus neeg uas xav li no ces yeej yuav tuag tiag, yog koj tsis lees koj txoj kev txhaum ces koj yeej tuag tiag. Nyob rau Yaxayas tshooj 22 nqe 14 hais tias tus Tswv hais tias, yog peb tsis lees peb tej kev txhaum, yuav tsis muaj kev zam txim txog thaum uas neeg tuag tas no yom. Ua li ntawd thaum uas peb twb pom hais tias Vajtswv hais li no lawm, peb yuav tawv los yog peb yuav los lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv, los yog peb yuav tawv kom dhau Vajtswv. Vaj Lug Kub hais tias, yam uas yog nej cia li hais tias yog, yam uas tsis yog nej cia li hais tias tsis yog xwb. Peb cov thawj coj, peb cov pawg ntseeg, kuv hais tias peb, yam puas tas kuv hais tias yam uas peb ua ntawd ne peb ua qhuas peb tus kheej kom peb zoo los yog peb ua qhuas Vajtswv tiag tiag? Tej zaum yuav muaj coob coob tus hais tias kuv ua qhuas Vajtswv, tab sis koj tsis tas teb rau leej twg mloog, teb rau hauv koj lub siab. Vajtswv tib leeg thiaj paub koj lub siab thiab koj tib leeg thiaj paub tias koj tab tom ua dab tsi xwb. Yeej tsis muaj leej twg paub koj li. Yog yus paub yus tus kheej lawm, yus cia li nyoo yus tej kev txhaum thiab thov Vajtswv zam txim rau yus xwb. Yog yus paub hais tias yus zoo li cov Falixais uas thov Vajtswv mas thov tsheej zaj zoo li zoo, leej twg hnov yus tej lus thov los luag yeej qhuas yus, ces yus cia li ceev faj thiab lees yus tej kev txhaum rau Vajtswv, vim yog lub caij zoo no ces yus tab tom txeeb lub meej mom ntawm Vajtswv rau yus tus kheej lawm, yus tsis yog ua rau Vajtswv lawm. Peb tib neeg yug los ntiaj teb no, peb yug los qhuas Vajtswv. Qhov thib peb, khaws kev txhaum cia ces tuag yog nyob rau Chivkeeb tshooj 18 nqe 24 mus txog 32, Anplahas thov Vajtswv rau lub nroog Xaudoos thiab lub nroog Kaumaulas tsib zaug kom zam txim rau lawv. Yog zaum thib ib, Anplahas thov Vajtswv hais tias yog muaj txog 50 leej neeg zoo nyob rau lub nroog hauv kom Vajtswv txhob hlawv lub nroog ntawd, los Vajtswv tias tsis muaj. Zaum thib ob yog 45 leej los tsis muaj. Zaum thib peb yog 30 leej los tsis muaj. Zaum thib plaub Anplahas thov yog 20 leej xwb los tsis muaj. Zaum kawg uas Anplahas thov yog 10 leej, tab sis Vajtswv teb Anplahas tias yeej tsis muaj txog 10 leej thiab. Yog peb muab saib tib zoo no mas lub nroog no, ob lub nroog mas loj heev li, neeg mas ntshe yuav txog phav phav leej nyob hauv xwb. Tab sis Anplahas thov txog 10 leej, yog muaj 10 leej ces Vajtswv yuav tsis hlawv ob lub nroog no. Tab sis txawm li ntawd los yeej tsis muaj txog 10 leej nyob rau lub nroog no lawm. Peb yeej paub hais tias thaum Anplahas thov zaum kawg txog 10 leej ntawd, vim li cas Anplahas tsis thov ntxiv lawm? Yus yog noob neej, thaum yus pom tias ib lub nroog loj npaum ko, es 10 leej xwb twb tsis muaj lawm, twb yog Anplahas thiaj thov txog 10 leej. Yog peb cov no mas tsis hais txog, peb hais tias puas muaj 100 leej, puas muaj txog 100 leej xwb, yog tsis muaj lawm ces hlawv mus xwb. Tiam sis Anplahas thov txog 10 leej. Peb pom tias Anplahas tsis thov ntxiv lawm, tab sis yog peb ua tib zoo saib mus, thaum Lauj tsev neeg khiav uas cov tim tswv muab lawv coj mus no yog coj lawv plaub leeg xwb, tab sis thaum kawg dim peb leeg xwb. Lauj tus poj niam tseem yog tus tsis ntseeg thiab. Ib lub nroog loj, ob lub nroog loj npaum ko, thaum kawg tsuas yog muaj peb leeg thiaj yog neeg zoo nyob rau hauv xwb los. Tsis tas li ntawd xwb, lub caij ntawd peb pom hais tias nyob rau ob lub nroog ntawd mas tib neeg mas ua phem ntau yam ntau tsav kawg nkaus. Poj niam deev poj niam, poj niam yuav poj niam, txiv neej deev txiv neej, txiv neej yuav txiv neej. Neeg mas tsis hais txog kev sib nrauj, sib nrauj los coob npaum, kev ua phem ua qias li cas los muaj. Thiab peb yeej paub hais tias cov nroog loj li no mas tej kev li kev cai tswj los ntshe yuav phem tag li thiab. Tej nom tswv los ntshe noj nyiaj xiab, tej thawj coj los ntshe coj tsis ncaj, tsis muaj neeg ncaj ncees nyob rau hauv li lawm. Tej kws lij choj li puas tas peb tham ntawd, tej neeg txiav txim plaub ntug los ntshe tsis ncaj tag li, txhua tus noj nyiaj, txhua tus coj nkhaus. Thaum kawg Vajtswv thiaj tsis pom ib tug neeg nyob rau hauv li, tsuas tshuav Lauj tsev neeg nkaus nkaus xwb. Qhov xaus no na, hais tias vim li cas tus kab mob corona no nws ib hnub loj zuj zus xwb, es ua cas peb thiaj mus pe hawm tsis tau Vajtswv li lawm? Peb thiaj yuav tsum kaw peb tej tuam tsev, peb thiaj yuav tsum kaw mus tsis mus pe hawm Vajtswv. Tej zaum lub xyoo 2020 no, xyov peb puas yuav qhib tau los yog tsis tau. Muaj ib txhia luag yeej qhib lawm, tiam sis thaum luag mus pe hawm Vajtswv ces chim coob xwb. Ua li ntawd ne, xav tib zoo hais tias puas yog Vajtswv dhuav peb tej suab hu nkauj dhau lawm, Vajtswv dhuav peb tej kev khoom fij rau Vajtswv dhau lawm, puas yog Vajtswv dhuav peb tej lus hais dhau lawm? Rau qhov vim hais tias txhua yam uas peb ua no peb ua rau peb tus kheej xwb. Es Vajtswv thiaj li tso tus kab mob los ceeb toom rau peb hais tias peb txhaum loj dhau, peb tsim nyog yuav tsum lees hloov peb tej kev txhaum, lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Yam uas peb ua tsim nyog peb yuav tsum rov qab ua rau Vajtswv, tsis txhob ua rau yus tus kheej xwb. Kuv ntseeg tau hais tias yog hais tias tus kab mob no yog Vajtswv tso los qhia rau peb hais tias peb tib neeg ntiaj teb no peb txhaum loj dhau lawm. Yog li ntawd mas yog peb tsis hloov peb tej siab tej ntsws, peb tsis kam los lees peb tej kev txhaum, peb tej thawj coj, peb tej neeg txawj ntse, lossis peb tej xib fwb, peb tej txwj laug, peb cov ntseeg tsis lees peb tej kev txhaum, ces peb yeej yuav qhib tsis tau tshaj li. Txawm peb qhib tshaj los peb hu nkauj ua dab tsi mas yog Vajtswv twb dhuav lawm na. Koj hu nkauj es koj hu rau leej twg mloog na? Koj hu rau kom lwm tus qhuas koj los? Es ua koj muab Vajtswv lub npe tso dab tsi rau hauv mas? Cas koj tsis ua nkauj lom zem mas, koj tsis ua tej yam lwm yam kom koj tau nyiaj mas? Yog Vajtswv twb tsis xav mloog peb lawm es peb haj tseem yuav ua dab tsi mas? Ua cas peb hais tias peb yuav mus ntseeg Vajtswv, ua cas peb tsis ua yam kom haum Vajtswv siab mas? Ua cas peb tsis mus nrhiav yam uas Vajtswv xav tau rau Vajtswv mas? Tsim nyog peb yuav tau los xav txog zaj no, lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Kuv hais li no tsis tau txhais tias txhua txhua tus neeg ces txawm yuav phem lossis Vajtswv dhuav txhua tus. Tab sis yog txog thaum hais tias muaj tej txhwm li no rau peb, muaj tej kab mob li no rau peb na, ntseeg tau hais tias yog peb muab piv rau li thaum Anplahas thov Vajtswv na, Anplahas thov txog 10 leej xwb, twb tsis muaj lawm viag. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas no loj npaum no na yog, es Vajtswv puas pom hais tias puas tshuav txog 10 lub pawg ntseeg lawm na? Puas tshuav txog 10 lub pawg ntseeg los puas tshuav txog 10 qhov chaw txiav txim plaub ntug lossis tej neeg, tej huab tais lossis tej nom tej tswv uas ncaj ncees lawm? Vim li cas Vajtswv thiaj yuav tsum rau txim rau peb xwb? Vajtswv thiaj qhia hais tias peb txhaum lawm no na. Yog li ntawd mas kuv coj peb los kawm txog no xwb. Yam twg yog hais tias kuv hais tsis yog lawm los thov sawv daws zam txim. Yam twg uas yog lawm lossis yam twg uas raug koj lub siab, tsim nyog peb hloov lawm, peb yuav tsum tau los lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Yam twg yog hais tias kuv hais es tsis txog los thov sawv daws zam txim thiab. Zoo siab uas hnub no peb tau tuaj ntsib ua ke nyob rau hauv no, ntseeg thiab cia siab tias zaj lus qhuab qhia no yuav txhawb tau koj lub zog thiab yuav pab tau kom koj paub txog koj tus kheej hais tias koj thiab Vajtswv zoo li cas lawm. Ua tsaug ntau na.